Pada kelu cuy. Pada kelu ya, pada kelu. Bawahnya coba buka. Masih ada flicker itu AK ya. Yuk lihat tuh. JV ada ulti. Tuh one-nya ada kebuka stak hati-hati. Ya, kaget ya. Ye. Hati-hati ya. Gak ada flicker dia tuh. Udah WN. Nice. Ayo lo. Gua ganggu mereka berdua. Gua ganggu mereka berdua. Cil, bunuh Cil. Nice. Gak apa-apa. Nice. Iya. Good Cil. Let's go guys. Oh ya fokus. Dia bisa lihat gak mungkin hanya awas dia. Satu untuk satu, tapi ternyata Cil. mereka gak kena. Aman. Satu yang terakhir. Nice Cil. Cil. Gua ya. Sabar. Good. Kena nih. One. Telah blunder. Gua yes. Ngapain? Yes ke gua. Nice, boy. Udah gelap mereka. Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Tapi ternyata Birim sekali ini dengan Hurricane hanya bisa menahan begitu saja. Kata didapatkan.